Boazi Ruteera omuhingi w'omutaano w'omwani n'orutookye naagira ngu abantu bashemereire kukoresa amataka gaabo kurungi okweyiha omu bworo n'obu kaakuba kari akataka kakye. Nahoza ngu tibiine ki? Kwonka karimu busha, akaine ahaifo y'enju, taine mbuzi, kariho ngu n'abaana nibazaaniramu, kari kasyo, kwonka nahoza ngu tibiine ki? Tibiine itaka. Mbwenu hati yangira nti, Eine ahu ndaakuhitsye nkworeke emitumba yangye 15. erikusinga eka zaawe ikumi ahakuba tokagigiraho kandi ahu erikuza 15 n'ahantu hakye. Arikurambuza Abakristaayo aba, Ruteera abashomiise empinga y'omwani kandi yaashoboorora akarungi akari omu kuhinga omwani n'orutookye. Omwani n'ekihingwa ky'otakajabura. Omwani n'ekintu eki orikubaasa kukungaanya omurundi gumwe waakikunda kandi okaihamu esente zimwe zihikire kandi nangwa n'eki waaba nooyenda kuzikozesa okakizikozesa gye ahakuba noozibona zoona omurundi gumwe. Ninshaba omwami n'omukyara mukorere hamwe ahabw'okuba eki naashanga aha, naashanga omwami Ruteera naaha omukazi we ekitiinisa. Nibakora hamwe emirimo yaabo kandi n'esente zaabo nibazikora hamwe kandi bazishemerererwamu. Haine abantu baine amaka baine esente kwonka esente zibareetera enduuru. Bo bamwe omu beebembezi kuruga omu bureeberezi bwombi obwa North Kigezi hamwe n'obwa Kinkiizi nibagira ngu okutaayaaya oku bakukoreise okwenda ngu nabo baze kuhinga omu bureeberezi bwabo hamwe n'omu maka gaabo. Baaruga Kinkiizi baija kwega kugira ngu bareebe ogu muhingi we abikozire ata. Then ku turagarukeyo Kinkiizi naitwe tutandike ahu tube tushobizemu omwani gw'ekanisa tugutereeze. Naitwe twenka mu maka gaitu tubitereeze. Eki turikurwanisa n'obworo omu maka. Ogwo mwani barabaasa kugwongyeramu obukugu okurugiirira nk'oku twareeba okugira ngu gubaase kutaahiza ekanisa kandi kugira ngu ekanisa yaaba eine entaasya abantu n'abashomi baraba barye nabo bakaba baragarukamu amaani. Ekintu ky'okuhinga omwani bakiteho amaani munonga ahabw'okuba noshoroma ekiti kigumaho ogaruka oshoroma ogaruka oshoroma kandi nikibinga obworo omu maka, kibinga obworo omu kanisa, kibinga obworo omu ihanga so oshanga abantu bayetunguura. Gashakwa Dan Basibye.